Koj tus hluas nkauj Hmoob Meskas ntawd muaj tsawg xyoo na? 30 tawm xyoo. Nws tseem tsis tau yuav txiv zog los? Ces nej twb sib tham tau tsawg xyoo na? Ob xyoos ntau los lawm. Nws puas tau los saib koj lawm? Nyuam qhuav los kiag no, tau tsuav ntsuag thiab as. Tsis lwam yog? Puas zoo nkauj thiab na? Tsog tsog los yog? Tab tom qab qab yog? Khoom zoo nkauj thiab. Nws kuj nyiam koj thiab mas. Koj tias 30 xyoo lawm, 30 xyoo nws tseem hluas mos. Nws tsis muaj hauj lwm los? Nws hauj lwm thiab. Phuj cas kas npaum li xav. Tid ces tsis muaj neeg nyiam lawm los muaj thiab na los nws tsis nyiam lawm na? Nws kuj tias tsis muaj tus nws nyiam thiab, yeej hais tias nws nyuam nyuam, Hmoob Meskas tias tsis nyiam nws thiab. Nws nyuam nyuam los? Nws tsiv tsiv no yog, lawv Hmoob hais tias tsiv tsiv ces Hmoob Meskas tsis nyiam nws no yog? Nws cia li los nrhiav Hmoob Nplog no xwb yog? Zoo mas lawv tej tus hluas zog li no ces, yog tias cov laus laus ces, yog cov laus laus ces tsis aus. Es nej sib paub los ntev na? Ob xyoos ntau. Nws kuj xa nyiaj koj thiab? Ib hlis ib phav, hlis ib phav. Nws nyob California los? Georgia. Georgia nws nyob pem qaum teb as? Nyob sab qab teb los? Ces ua ntawv npaj no ces pem tos nws na yom, koj tuaj ua ntawv npaj no ces pem ces nws tos koj lawm mas. Nws los ces nws nrog koj nyob tim tsev? Nyob nram Vias ntau. Xooj, koj ntawd nram, kawm tim Mus Xos, xab thas npas kawm thab nab qas los? Kawm xyoo plaub los? Yog kawm xab thas npas xab nab qas mas qhia muaj tej tug twb tsis kawm ntawv tsis tau na. Zoo, tsis pais, pais txog yuav tau hlub, tsis hlub ces koj kawm ntawv ces nws pab nyiaj xwb mas? Kuv kawm ntawv ces wb sib paub thaum xyoo ob lub, twb tsis tau txog rab xyoo, xyoo ob no ces txhua xyoo ces nws pab. Ib lub hlis ces pab li 200 300 li as. Ces pab kuv kawm ntawv, xauj tsev tib si koj nyob los yog? Xauj tsev tib si, yuav tsheb, yuav tsheb cav los? Kuv yuav cav tsis kuv yuav tsheb loj a. Nws muaj nyiaj yuav tsheb loj tiam sis nws tias tsis yuav. Yuav pais no yom. Koj Hmoob tsev? Koj nyob nram hais no? Nyob Noo Toob. Muaj moo kawg lawm, tau tej tug poj Hmoob Meskas ces muaj moo kawg li lawm. Txawj Lwm Hawj los? Zoo, sib ua pais saib li cas. Yog nws ua hauj lwm phuj cas kas mus ib xav mas, phuj cas kas ces muab hais los ces yeej tus nais nab mas, tus nais nab npaum li xav no. Yog no mas tos laib xwb. Nws yug mus txog tid ces muab yug koj qhov rooj nws pais nws hauj lwm na. Zoo ntawd, pais ces coj koj pais thiab los? Mus kom ntawd yus pom tus zoo yus ho nyiam lawm ne, nyiam lwm tus ne los. Kawm xyoo plaub ces pais ces tso kev ntawm lawm pov tseg. Tag xyoo no los yog? Poob kas npau tas los. Tab sis mus txog tid ces lawv tsis xav li lawm, lawv tsis xav lawm. Koj puas kawm xav kiv thiab? Kuj hais noj mov ua no tau los, thov mov noj no na os. Lawv cov kawm phas xas kiv kuv nug tias lub mauv pas hais cas hais tsis tau li. Tias peb tsis kawm cov mauv pas ko na. Cov no twb cov uas niaj hnub siv na, cas hais tsis tau no. Ces tuaj ua ntawv pais ceeb kawm ces pais ces mus khiav ntawv yom. Ces thaum nws hnub yuav ua tau ces nws tsis los tos koj, koj pais koj xwb lauj? Los yog nws tseem los tos koj tim no mus thiab? Ua ke mas. Tos, koj poj koob tuaj quaj ntxa kawg mas. Nyiaj xam phaj ces lawv muab nws tib si. Nyiaj xam phaj lub ntaub ntawv no ces nws muab tag nrho. Tag nyiaj ntau xwb yom. Tsis ua li uas lawv los yuav yuav cov hluas nkauj es lawv them 5 phav los tsuas ntawd. Nej tus yuav nws xwb yom. Ces lwm hnub mus txog tias mas them nqi tau. Ces tsawg phav na? 5 phav. Mus txog tid ces hais tias vauv tuaj teb chaws los vauv tsis muaj nyiaj ces tsum no xwb mas. Los txog tid tseem ua tshoob thiab mas tsis ua tshoob as? Ua no los? Ces tim no ces ua plig khib tes, ua kom xab tham thuj ntseeg hais tias nej sib yuav no xwb yom. Zoo no, kav tsij tuaj ua, kav tsij tuaj ua saib puas laib pais. Muaj xwb, lawv tos, yog lawv muaj siab tos muaj xwb. Nws ib tug tuaj ua thiab, ib tug tuaj ua kuv nug ces hais tias nws tus poj niam yog 26 xyoo no tseem hluas zog koj tus. Ces thaum no mas twb tsis kawm ntawv li koj thiab. Thaum no twb tsis paub ntawv li koj thiab, tsis kawm ntawv li koj thiab. Nyob ntawm no thiab. Yog twg mas tias 26 xyoo los ces yeej nrog yawg pais pw nram mab phav nram vias nrad nyob nrad ces yeej tsuav ntsuag xwm yeem thiab ntag. Yog hais ntawd. Neeg dawb, neeg zoo cas, neeg dub dub tas lawm. Dawb lawm. Neeg cev uas som som los cia li ob tog sib luag na. Ob tog sib luag. Ob tog sib luag los. Cov cem kiag pas ho tseem sov siab nrau ces tau mas. Tsis yog koj thawj thawj tug los yog muaj ib tug ntej na. Muab lawv los. Kav liam mas, tsis tau yuav txiv zog tsis kav liam. Cov tub hluas koj muaj ob peb leeg tuaj thiab ho. Npais ceeb koj rau qhov tias yuav ua passport ne. Hnub no kuj tuaj ib tug tub hluas tau ib tug quas puj Hmoob Meskas 30 xyoo no na, tus no na. Tus no mas kuj suav ib nto kaum hab. Es kuv muab xam phaj rau mej noog le qhov mej hnov lug los. Es zoo sab tau ntsib mej na.